Ihi, azul fell-awen, a Leqbayel. Azul d aḥmayan. Acḥal ayagi ur d-nexdim ara live. Ass-agi, comme par hasard, nniɣ-as, on va essayer quand même ad nexdem akka un petit live, ɣas di ṭṭlam. Ayɣer di ṭṭlam? Axaṭer bɣiɣ ad hedṛeɣ i kra i mazal lmux-nsen dɣa daxel n ṭṭlam, am wagi. Ad ttwalin tafat akka mbaɛid, tettfeǧǧiǧ-d, lameɛna ur ẓriɣ ara acuɣer mazal-iten di ṭṭlam, ttɛicin di ṭṭlam. Mi ara ttafen ajeǧǧig-nsen, ad sriḥen wayaḍ, ur sriḥin ara nutni. Mi ara ttafen axxam-is ad t-yezdeɣ wabɛaḍ nniḍen, ur t-izeddeɣ ara netta. Xaṭer ma ad d-iniɣ ad t-izdeɣ wabɛaḍ nniḍen, ur t-izeddeɣ ara netta, c'est-à-dire ad t-izdeɣ waɛrab, urumi, lalman, ayennat, mais bac ad t-yefk i uqbayli xaṭi. Yepréfère ad yefk lexla-ines i wabɛaḍ iberraniyen, ur yessin ara akk, ur yeẓri ara akk d acu-t, wala ad t-yefk i lǧar-is, neɣ i win yessen, neɣ i win taddart-is, neɣ i win. Ma d-iniɣ aberrani, je parle pas des Kabyles, parce que pour moi, zemreɣ ad sekruɣ axxam-iw, neɣ ad fkeɣ axxam-iw i yiwen n Bgayet, neɣ i yiwen n Tubiret, neɣ i yiwen, l'essentiel d aqbayli. Mais je vais interdire aɛrab deg uxxam-iw nekkini. Jamais ad ikcem ar ɣur-i. Wagi d nekk, en tant que Kabyle. Ẓriɣ d acu ɣ-iḍran, ẓriɣ d acu ɣ-iḍerrun. Justement, ttmeyyizeɣ, ttwehhimeɣ, ttxemmimeɣ, qqareɣ-as amek nekkni s Leqbayel, neɣ wigi, kunwi, neɣ nekkni, neɣ widak-nni. Amek alarmi i nga akkagi? Amek alarmi nessaweḍ ar tigi, nessaweḍ akka ara nleḥḥu, u yerna aql-aɣ-id nefṛeḥ, nettaḍsa, nezmumeg, necmumeḥ, ur ẓriɣ ara d acu i ɣ-ilaqen, d acu ara ɣ-d-yessakin, amek i ilaq ad nexdem. Bref, ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Kas hedṛeɣ i uqbayli. Ur heddṛeɣ ara win akken i yugin ad yuɣal d aqbayli, neɣ win akken yellan d aqbayli ibeddel ayennat, neɣ win, c'est-à-dire hedṛeɣ i uqbayli. Ay aqbayli, tesɛiḍ lqedd, tesɛiḍ ṣṣifa, tesɛiḍ lefhama, tettxemmimeḍ, tettmeyyizeḍ. Tettwaliḍ ar zdat. La preuve, tbennuḍ. Ur tettfakkaḍ ara lebni. Mi tt-id-yeǧǧa baba-k, neɣ qqaren-ak d axemmem n 100 sna. Ula d zzwaǧ-nneɣ qqaren d axemmem n 100 sna. Anef tura ayen nniḍen akk i yellan di twacult-nneɣ. Ass-agi, yewweḍ-d lweqt anda aqbayli yeqbel, par exemple, ad yuɣal d aɛrab, parce que d tineslemt i d-yennan akka, neɣ s tneslemt ad yuɣal d aɛrab. Meyyzeɣ akk, neggzeɣ akk. Ad uɣaleɣ d aṛumi, yecbeḥ, ad uɣaleɣ alman, yecbeḥ, ad uɣaleɣ d akanadya, yecbeḥ, ad uɣaleɣ d amirikani, yecbeḥ, ad uɣaleɣ d acinwa, yecbeḥ. Mais a winnat aɛrab, aɛrab, ur ẓriɣ ara amek i tqebleḍ ay aqbayli ad tuɣaleḍ d aɛrab. Meyyez mliḥ, xemmem. Aɛrab ur yettxemmim ara. Tagi d yiwet, awi-tt deg uqerruy-ik. I lebda sɣur Ḥmed Aberkan. Aɛrab ur yettxemmim ara. Kečč ay aqbayli tettxemmimeḍ i uzekka. Netta aɛrab ur yesɛi ara azekka. Yesɛa kan lmumu-nni. Xaṭer lukan nettmeyyiz, tili ur yettɛeddi ara lakter takerḍa, ur yettxemmim ara même pas ma teṭṭfen neɣ ala. D'ailleurs, d nutni i d-yesnulfan akk ccɣel-agi. Ravage-agi, takerḍa akk d nutni i t-id-yesnulfan di tmura n leǧnas n medden akk. Ɣur-sen, aɛrab égal voleur. Keččini ay aqbayli, tettekkareḍ-d s leqder, tettqadareḍ dadda-k neɣ zizi-k ma telliḍ d amrabeḍ, tettqadareḍ baba-k, tettqadareḍ yemma-k, weltma-k. Nekkni nufa-d aɛraben, nekk d yiwen, asmi qqareɣ di Wehran, sliɣ d acu i iḍerrun i Belɛebbas. Imagine-toi, yelli-s neɣ tameṭṭut n mmi-s ad txeddem, yir tuzzuft, amɣar-is à la caisse. Ad k-issekcem umɣar-is à la caisse. Anda tufiḍ maison nette, ad tafeḍ d aqbayli. C'est-à-dire, ḥader i k-yawin ad tesṭebṭbeḍ akk ar din, ad tkecmeḍ ar din. Ma la même chose di Sɛida, la même chose di Tlemsan, la même chose akk anda llan akk iɛerbuben akk akka. D'ailleurs, ma tmeyyzem, nekkni, par exemple, on n'a jamais eu de bordel. Yella i Blida, zik. Yella di Wehran. Yella di tmura n Waɛraben. Yella wanda llant akk lkazirnat. Ass-agi, ay atmaten, nekkni tamurt-nneɣ bɣan ad ɣ-tt-rren d annect-agi, justement, d abordel. Wwin-aɣ-d akk iɛsekriwen, wwin-aɣ-d akk iǧadarmiyen, célibataires akk ad d-ruḥen, ɣlin ar tlawin-nneɣ. Kemmini dɣa tameṭṭut taqbaylit. Ha? Imi tebɣiḍ ad tuɣaleḍ d taɛrabt, telseḍ lḥiǧab. Deg wacu i kem-tif taɛrabt armi kem-terna am tessels acekkar-nni, aberwali-nni, neɣ le sac poubelle-nni? Deg wacu kem-tif? Di ṣṣifa? Ur cukkteɣ ara. Taqbaylit tesɛa ṣṣifa, tesɛa sser. Qqaren-ak d'ailleurs, aksum n teqbaylit d aksum aras. Aksum aras-agi, c'est-à-dire, d aksum yesɛan iɣes iǧhed. Ayɣer? Parce que taqbaylit zik texdem, teɛteb. Mačči am taɛrabin, ad tafeḍ akk rkant par rapport à tamurt taqbaylit. Taɛrabt ur tesɛi ara lmux, ad tafeḍ tessutur, ad tafeḍ, yeɛni, aql-aɣ-id, yeɛni, la mezgatwen. Init-iyi-d ma yella wacu d-snulfan s tneslemt-agi i sen-d-ifka Rebbi, i sen-d-ifka Muḥemmed, ma yella wacu d-snulfan. Akk-lli, akk. Ad nxezzer akk leǧnas nniḍen. En général, ad tafeḍ akk kul yiwen d acu d-yesnulfa. Ma ulac akk d ssaɛa. Ma ulac akk d les quatre points cardinaux, est, ouest, sud, nord. Ma ulac akk d le temps. Ma ulac d acu d-snulfan. Snulfan-d sifraw. D lekdeb. Mačči d nutni i d-isnulfan. Wagi d ayen iɛeddan d Imaziɣen, les pharaons, i d-isnulfan akk lecɣal-agi, l'arithmétique neɣ les trucs-agi. Ad ttmeyyizeɣ, qqareɣ-as amek alarmi aɛrab yettkellix aqbayli. Tameslayt. Ur keyyef ara tameslayt. Kečč ay aqbayli tameslayt-ik tesɛa di leɛmer-is Ṛebbi. Yeɛni, yettṛekkiɛ zdat-sen, neɣ i ten-tettagadem, alors que ttbuṛṛufen kan, ttuqamen kan, nekkini je les connais, ssneɣ-ten, walaɣ-ten amek gan, surtout dagi di Fransa. Surtout deg wasmi lliɣ daxel la sécurité, deg wasmi xeddmeɣ akk les magasins, walaɣ comment lɛeqliya-nsen, ay atmaten, anda kecmen, ad berdlen taswiɛt, anda kecmen, ḥaca iẓẓan ad d-yettraḥen. Adieu le parfum, adieu ijeǧǧigen. Kra n wanda kecmen, kra n wanda wwḍen, ḥaca berra ad d-yettraḥen mbaɛid. Donc ay Iqbayliyen, tesɛam laṣel, nutni ur sɛin ara. Tesɛam akal, nutni ur sɛin ara. Tesɛam leɛqel, nutni ur sɛin ara. Tesɛam tameslayt, nutni ur tt-sɛin ara. Tettmeyyizem, nutni ur ttmeyyizen ara. Ḥemmlen tudert. Kunwi s Leqbayel, ḥemmlen mliḥ tudert. Nutni ur tt-ḥmilen ara. Xeẓẓer-iten acu ttmeyyizen. Ɣef anwa heddren, ɣef acu heddren. Ḥaca ɣef lǧennet, lǧennet, ǧahennama, ɛidab lqebr, a sidi, tout ce qui est imaginaire. Ṛebbi-nsen, imaginin-t-id d acu-t. Muḥemmed-nsen, imaginin-t-id. Lǧennet, imaginin-t-id. L'enfer-nsen, ǧahennama, il est imaginé. Ɛadab lqebr-nsen, imaginé. Kulci imaginé. Wac d acu yellan réel? Am akken ad teṭṭfeḍ akka tura lḥaǧa deg ufus-ik. Ha? Xaṭer ayen ur tesraḥeḍ ara, ayen ur tettuciḍ ara, ayen ur twalaḍ ara, ayen ur teɛriḍeḍ ara, ur tezmireḍ ara ad d-tefkeḍ ṛṛay-ik deg-s. Nutni sɛan akk ṛṛay à l'imaginaire. Ssnen akk, ur ttwalin ara ṭṭlam-nni, yerna kini wala ttejra. Bu yerna kini di ṭṭlam, wala ttejra. Yerna yedderɣel, yerna aqbayli ad t-yamen. Ḥsini wellah ar d ṣṣeḥ. Aḥeqq Rebbi ar d ṣṣeḥ, iɛedda-d deg yiḍ, wa k-tt-id-iɛiwed tini taɛrabt, akken i tt-id-yenna Dadda-s Aɛerbub. Wekkleɣ-awen Rebbi, d ayen ara wen-d-iniɣ. Ilaq ad takim a Leqbayel.